Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I jenda enggo ibahan kami bahan sermon khotbah Minggu tanggal 19 April tahun 2026, i bas Minggu Misericordias Domini, Lias Ate Jahwe. Bahan invokasionta ibuat i bas Matius bindu 5 ayat 3 nina, Nina Jesus, "Ketuahen kalak si nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata, sabap man bana me Kinirajan Surga." Bahan ogenta ibuat i bas Lukas bindu 6 ayat 20 seh ayat 21. Iogeken kami man banta kerina bagenda kata Dibata. Lukas 6 ayat 20 seh 21. Kenca bage ipernehen Jesus ajar-ajarNa, jenari nina, "Ketuahen me kam, o kalak musil, sabap man bandu me Kinirajan Dibata. Ketuahen kam si melihe genduari, sabap ibesuri me kam. Ketuahen kam si tangis genduari, sabap tawa me kam pagi." Bahan khotbahta ibuat i bas padan si ndekah, Masmur bindu 51 ayat 3 seh ayat 8. Enda pagi iogeken alu responsoria, saja i jenda iogeken kami man banta kerina. Pertoton mindo pengalemi dosa. O Dibata, mekuah min ateNdu kempak aku, erkiteken liasNdu, sasapkenlah dosangku, erkiteken perkuah ateNdu. Peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Salah lepakku kueteh nge, dosangku pe rusur kuinget. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Kubahan si jahat i bas pengakapNdu, e maka patut nge aku iukumNdu, janah bujur nge keputusenNdu. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sabap i bas bertin nari pe enggo ikuasai dosa aku. Ukur si pinter ras kebujuren nge si ipindoNdu, dage demilah pusuhku alu kepentarenNdu. Kekelengen ni Tuhan, tema i bas Minggu 19 April enda e me pusuh si dem kepentaren. Si pemena, minggu enda raduken ras minggu bage pe tema jadi satu kesatuan utuh yang tidak bisa dipisahkan. Jadi banci siangkai kerna tema bahan khotbahta, invokasio ras bahan ogen i bas minggu enda alu terang Misericordias Domini, e me lias ate Jahwe. I bas lias ate Jahwe, siangkai maka sigejapken Dibata dem alu kekelengen. Uga pe mekelekna salah ras dosanta i adep-adepen Dibata, erkiteken lias ateNa, ialemina kita. Minggu Misericordias Domini. E maka, banci kita erlajar arah kai si ilakoken Daud. I bas Masmur bindu 51 ayat 3 seh ayat 8, i je ituriken uga Daud ngakuken dosana i adep-adepen Dibata. Adi sinen konteks Masmur enda, e me Masmur si itulisken Daud kenca ia itegur Nabi Natan i bas kesalahen si enggo ilakokenna man Uria, tupung ia muat Betseba jadi diberuna. Jadi, i bas Masmur enda icidahken Daud uga Daud ngakuken, ada sebuah pengakuan bahwa ia enggo erdosa, ia enggo ngelakoken dosa, kesalahen i adep-adepen Dibata. E maka si peduaken muncul kesadaran. Sadar ia i bas dosana, deba jelma enggo piar dosa la kap ia sadar-sadar me bage. Tapi Daud tidak. Setelah dia mengaku dosa, sadar ia, ada kesadaran, jenari nggit ia ipulihken Dibata. Ada kerinduan Daud untuk menerima pemulihan, dipulihkan Tuhan. E me banci jadi erkiteken lias ate Jahwe. Adi i bas padan si mbaru siidah uga kin lias ate Jahwe e, Tupung kita ngakuken dosa ras salahta i adep-adepen Dibata, la terjeng dosanta ialemina, AnakNa si tonggal pe mate i kayu persilang guna nebusi kita. Erkiteken kai? Lias ate Jahwe, la atena kita bene. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas Masmur 51 ayat 3 seh ayat 8, i jenda icubaken kami guna nggargari teks enda, lit piga-piga hal si banci ipeseh kita i bas bahan khotbahta, ntah pe khotbah si ipeseh kita i bas minggu enda, e me si pemena, i bas ayat 3 seh ayat 4 Masmur bindu 51, enda nuriken uga kin pusuh si dem alu kepentaren e bena-benana turah i bas pengakuan si jujur i adep-adepen Dibata. Ayat 3 adi sinen, sibaca, "O Dibata, mekuah min ateNdu kempak aku." Mekuah min ateNdu kempak aku. Engkai maka ipindoken Daud Dibata ermekuah ate man bana? Erkiteken ia ngakui maka sasapkenlah dosangku. Ada pengakuan bahwa Daud adalah orang berdosa. Enggo ia ngelakoken dosa. Dosa enda itulisken i bas cakap Indonesia e me pelanggaran, i bas bahasa Ibrani pesa, ertina kai? Pemberontakan yang dilakukan secara sadar i adep-adepen Dibata. Daud ngelakoken kesalahen tupung ia erbahan la mehuli man Uria, muat Betseba jadi ndeharana, itu adalah pemberontakan yang dilakukan dengan sadar. E maka, igejapken Daud maka dosana e labo banci ihapusken ntah pe ilupaken bage saja. Si banci sipelajari arah Daud i bas ayat 3 seh ayat 4 enda, e me Daud tidak menyalahkan orang lain, tupung Nabi Natan menegur ia i bas dosa si enggo ilakokenna. Daud tidak menyalahkan orang lain. Daud tidak berusaha untuk mencari pembenaran diri. Tapi Daud mengakui salah ras dosana i adep-adepen Tuhan. Kai si banci sipelajari kekelengen ni Tuhan, ertina labo lit kepentaren si rehna i bas Dibata nari kalau kita tidak jujur terhadap diri sendiri. Prinsip awal i bas kepentaren e me sieteh lebe maka kita ersalah. Siakui kesalahenta man Dibata. Erkiteken kalak si tehna salahna nge, maka banci ia mindo pengalemi dosa, jenari nggejapken uga lias ate Dibata seh man bana alu ngalemi salah ras dosana, nggit ia jera dingen robah, e me bena-benana kepentaren. Adi kepentaren ningen e, sieteh lebe kita ersalah, nggit kita ngakukenca, ada kesadaran dan ada niat guna mpelimbarui diri ku reh ulina. Si peduaken, adi sioge i bas ayat pelimaken, i bas ayat pelimaken, hati yang berhikmat sadar akan kondisi dosa. Pusuh si dem alu kepentaren e, sadar ia maka dosa e enggo leket i bas diri manusia. Dosangku pe rusur kuinget, salah lepakku kueteh nge. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas ayat enda ncidahken maka manusia e punya natur dosa. Dosa bukan hanya tindakan, tapi uga kin bena-benana nari adi Daud ndai ngatakenca, "I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sabap i bas bertin nari pe enggo aku ikuasai dosa." Ertina langa kita tubuh pe enggo kita ikuasai dosa, em natur dosa. Dosa bukan hanya tupung kita ngelakoken kai si la mehuli, tapi natur dosa e enggo leket i bas kita. Alu bage, manusia situhuna labo banci nampati dirina jine. Manusia labo banci mulahi bana i bas dosa nari. Manusia membutuhkan pertolongan. Manusia perlu Dibata. Manusia membutuhken anugerah Tuhan. Manusia membutuhken lias ate Dibata guna banci mpelepas ia, mulahi ia i bas dosa ras kesalahenna nari. I bas si e, banci sinen maka kepentaren e reh man banta tupung kita berhenti mengandalkan diri sendiri. Kita berhenti mengandalkan diri sendiri, erkiteken situhuna dirinta enda enggo lit natur dosa, kita sudah dikuasai dosa i bas bertin nari, nina Daud. E maka perlu kita berhenti mengandalkan diri sendiri dan bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Enda kari seh kel lit kawitenna ras bahan ogenta i bas Lukas. Berikutna kekelengen ni Tuhan, i bas ayat si peenemken, "Man bandu saja ngenca aku erdosa," enda ncidahken uga kin pengakun Daud maka ia tuhu-tuhu ngejapken lit kesalahen si enggo ibahanna. "Kubahan si jahat i bas pengakapndu, patut nge aku iukum janah bujur nge keputusenndu." Jadi, enda ncidahken makana i bas kita ngakuken dosanta man Tuhan, situhuna Tuhan labo terjeng mindo gelahna kita berubah secara tindakan, tapi yang diminta Tuhan dari kita adalah perubahan hati, transformasi hati, transformasi batin. Pusuh perukurenta enda lebe berubah, e maka perilakuta berubah. Em si ipeseh Daud, e maka i bas ayat 7 seh ayat 8, enda ncidahken uga kin pusuh si dem kepentaren e tuhu-tuhu butuh pemurnian, ipelimbarui Dibata. "Ukur si pinter ras kebujuren nge ipindondu, demilah pusuhku alu kepentarenndu." Adi i bas cakap Indonesia, ayat 4 enda ndai nina, "Bersihkan dan basuhlah aku. Bersihkan dan basuhlah aku." Kawitenna i bas ayat 7 ras ayat 8 enda ncidahken uga kin kita betul-betul butuh pemurnian total i bas Dibata nari. La banci kita mulahi dirinta jine i bas dosa ras kesalahen si enggo ibahan kita. Natur dosa melekat dalam diri kita, e maka kita butuh pertolongan Tuhan. Pertobatan sejati tidak berhenti pada tahap "aku menyesal". Aku menyesal, la bias terjeng si e, tapi harus berlanjut pada "aku nggit jera dingen pelimbarui min aku". Ertina pusuh si dem kepentaren selalu haus akan pemurnian. Labo terjeng kita mindo, "Alemi min aku, Tuhan," lang. La terjeng kita mindo, "Alemi min aku," tapi kai si ilakoken Daud? "Kupindo ukur si pinter ras kebujuren." Erkiteken e ipindoken Dibata man bana, "Demilah pusuhku alu kepentarenndu." I bas dosa ras kesalahen si ibahan Daud, puncak pengakun dosa Daud i bas ayat 8 e me, "Demi aku, bereken bangku pusuh si dem alu kepentaren." Si pusuh si dem alu kepentaren membutuhkan pemurnian, transformasi kiniteken, labo terjeng butuh pengalemi dosa. Dosa kita sudah diampuni, tapi ada pembaharuan diri kenca kita ngejapken lias ate Dibata si enggo ngalemi dosanta. E maka, adi kita ngakuken dosa man Dibata, sieteh kita ngelakoken kesalahen, ula terjeng mindo man Dibata, "Tuhan, alemi min aku," tapi pindoken man Dibata, "Tuhan, ubahkan hatiku. Transformasi diriku, transformasi hidupku, gelahna ngasup aku mpelimbarui diriku erbahan si mehuli si ngena atendu." Alu bage kekelengen ni Tuhan, adi sinen bahan ogenta, Lukas bindu 6 ayat 20 seh ayat 21, si ndai nuriken kalak si musil dingen melihe, orang miskin dan orang lapar, ibesuri me kam. Ketuahen kam si tangis, tawa me kam pagi. Orang miskin dan orang lapar, e me ncidahken kalak si kegeluhenna bergantung total man Dibata. Dia tidak punya apa pun untuk mengandalkan dirinya sendiri. La ia ngasup. Erkiteken dia sudah miskin, lapar pula. Betul-betul bergantung secara penuh man perkuah ate Dibata. Kalak si bage me si banci ndatken pusuh si dem alu kepentaren. Engkai? Pusuh si dem kepentaren e me pusuh si menggantungkan, bergantung secara penuh, secara total man Dibata. Kalak si pusuhna dem alu kepentaren ngejapken maka, "Aku bukan siapa-siapa tanpa Dibata. Labo aku kai pe adi labo kin erkiteken lias ate Dibata man bangku." Pusuh si dem alu kepentaren ngejapken maka, "Adi labo kin erkiteken lias ate Dibata, aku bukan siapa-siapa dan aku tidak akan jadi apa-apa." Erkiteken lias ate Dibata nge makana banci aku terkelin, makana banci aku mpelimbarui diringku ras kegeluhenku. Si enda tentu sendalanen raduken ras invokasionta i bas Matius bindu 5 ayat 3 ndai si ngataken, "Ketuahen kalak si nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata, sabap man bana me Kinirajan Surga." Si gejap lebe maka labo kai pe ertina kita i lebe-lebe Dibata. Kenapa? Erkiteken kita menggantungkan diri kita secara penuh, secara total man Dibata. Erkiteken lias ate Dibata nge maka banci kita nggeluh. Erkiteken lias ate Dibata nge si ngalemi dosanta maka ngasup kita mpelimbarui dirinta, memperbaiki dan membaharui diri untuk melakukan hal-hal baik. La lit kalak si la erdosa, kerina kalak erdosa, macam-macam dosa e, kitik mbelin ras debanna, kerina gelarna erdosa. E maka kerina kita butuh penggantungan diri, menggantungkan diri secara total man Dibata. Gelahna banci kita nggejapken, adi la kin erkiteken lias ate Jahwe, lias ate Dibata, labo kita ngasup nerusken kegeluhenta, ndatken keselamaten, bage pe ndatken pusuh si dem alu kepentaren. Piga-piga aplikasi si banci peseh kita i bas bahan khotbahta, raduken ras tema pusuh si dem kepentaren i bas minggu enda, i bas Minggu Misericordias Domini lias ate Jahwe si pertama, e me kita perlu erlajar jujur i adep-adepen Dibata. Jujur i adep-adepen Dibata dan jujur terhadap diri sendiri. Berhenti menutup-nutupi dosa, erkiteken i bas Dibata labo lit kai pe si terbuni. Terbukalah man Dibata adi sieteh kin kita erbahan kesalahen, sieteh kin sigejapken makana kita kalak si perdosa, siakuken, ada pengakuan, ada kesadaran, ras nggit kita mpelimbarui diri. Si peduaken, kita perlu membangun kerinduan akan perubahan hati. Pindo Dibata mpelimbarui pusuh perukurenta. Labo terjeng mpelimbarui bukan sekedar perubahan perilaku, tapi perubahan hati. Itu yang dimintakan Daud i bas Mazmur 53. "Ukur si pinter ras kebujuren nge ipindondu, demilah pusuhku alu kepentarenndu." Ada perubahan hati, pembaharuan hati yang memunculkan perilaku-perilaku yang berubah menjadi lebih baik. Si peteluken, iajuk kita guna erpengendes total man Dibata, tidak setengah-tengah, tapi erpengendes secara total, secara penuh man Dibata. Sigejaplah, adi la kin ban lias ate Dibata, labo aku banci terkelin dingen nggeluh. Adi la kin erkiteken lias ate Dibata, enggo aku gedap i bas dosaku nari. Hidup kita bukan karena kekuatan diri kita sendiri kita bisa hidup, tapi kita bisa hidup karena anugerah Tuhan. E maka, adi geluhta enda anugerah Tuhan, pemere Dibata man banta, geluhta enda lit gundari erkiteken lias ate Jahwe man banta, ergakenlah kegeluhen enda alu ngelakoken hal-hal si mehuli si ngena ate Dibata. Jangan lagi buang-buang waktu guna ndalanken hal-hal si la mehuli. Pakeken waktu si lit guna ngelakoken hal-hal si mehuli si ngena ate Dibata, erdandanken kegeluhenta enda, e me anugerah Dibata, lias ate Jahwe nge man banta. E maka kekelengen ni Tuhan si terakhir banci situtup khotbahta i bas minggu enda alu sada kesimpulen, maka pusuh si dem kepentaren, labo pusuh si la pernah erbahan dosa. Erkiteken naturta pe situhuna enggo erdosa. Tapi pusuh si dem kepentaren, e me pusuh si jujur, mengakui dosa ras kesalahenta i adep-adepen Dibata, sadar akan kebutuhan dan kebergantungan kita man Tuhan, dan pusuhta, hati kita selalu rindu untuk dibentuk dan diubahkan oleh Tuhan, ditransformasi, ipelimbarui Dibata, diperbaharui untuk selalu menjadi lebih baik. E me iakap kami i bas sermon bahan khotbahta i bas Minggu 19 April, Minggu Misericordias Domini. Selamat nikapken bahan khotbah, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah.